Kardom Bentha Ong Karbi Ang. Kardom Pinpo Habe Sarlar Ove Ni Ang. Karbi Anglong arlo kadokave constituency 26 along setame kedamtang Chiti niphai 29 arni pen ingdeng 33 Zonal Karbi Youth Festival paman ponlo. Labangso ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon along methang Karbi jutang jubat pen kecheng lun barim kan barim an tame kachepate pado ponlo. Lapen anpar setame ove chuprek chu apor apotsi along pen along abangke sopinso lapen so-arlo atum aphan setame fashion show setame paman pon ove kimi atum aphan kepaklang pon rinti. Lasonthotsi West Karbi Anglong District arlo constituency sirkep along setame ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon thek ponlo. Bangso ingdeng 33 ketalon ahut kopi koson pen lone, kesung pen lone mate ning karong dorde phophe tong kedo lone pu kachini pameji aphan pura KAAC CEM Tuliram Ronghang setame ahavar tin along humri damsi langchari dam. Bangso kahumri dam ahut kethek dam long ateng pen kevangji 2026 aningkan ahut kepaman ponji ahut mate ingdeng 34 ZKYF ketalon pon ahut abangke ahavar tin along setame thangnat akatora kesung avedet nangji pura KAAC ahin pen kuti isi atangka ZKYF aphan pathik ponpo pura pangdak. Tangka poisa kadore penang kasiksa neli chinidun. Lasi lahai mungkin si neli CEM mandet arpu dodet pen aphi nangtum ahirjume pen, rat ahirjume, Karbi Anglong rat ahirjume pen CEM dengdet pen aphi emethang kejang kebak hirjume nangji pu mathasi neli Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon aphan tangka Karbi Anglong Autonomous Council pen biponlo, hokponlo, chuning pen ke neli lo kibicheng Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan ningkan isi ketalon pen sungponlo ke. Chuning pen ke neli kuti isi atangka thaponlo, biponlo, budget biponlo, budget biponlo. Hini abangke ilitum Karbi Lammet Amei, tiripi aningkanvang ta bidan. Emethang alam iki chinghonji aphan, ipi alam iki chinghon chenam. Laso pensi Lammet Amei ta ave, bipon pen sita alongle ta ave. Asai hem ta ave, office ta ave. Sita neli department alongle chiri pi pise, pide pipen, Karbi Anglong Autonomous Council pen pipon, pipon detlo. Aphan tangka poisa kadore penang kasiksak dodo. Lasi neli penang ahavar, Karbi Anglong kedo ahavar atum angton le putame neli kirun an ke contractor atum aphan, businessman atum aphan hangpisi. Nang ke lakh 3 pilo, nang ke lakh 6 sirap dunlo. Nang ke lakh 3 lakh sirap dunlo. Sita mo aphi mo aphi ke isi kasiksak do, dodet tahai. Pini neli CEM lo penang avedet tahai. Sita Karbi jutang abang kereng nangji, to jutang abang reng nangji. Laso munthi parseksi neli pining pangdak ponlo. Havar Amei atum aphan ningkan esek Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonji aphan kuti isi atangka neli budget lo thaponlo. Lapen ahavar tin tame lakh 3 3 Karbi Anglong Autonomous Council pen si cheque piponpo lake. Lakh 3 3 cheque piponpo hok. Lasonsi Karbi Anglong pen West Karbi Anglong angkangpi along ketalon pon ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pensi pajut pon. News report, KTV News.